kuliner. Kita mau nyari duren dulu di daerah Graha Raya. Jadi ikutin kita ya. Bye. Hai Kang, sehat Kang? Alhamdulillah. Duren guys, duren. Ajib, ajib ya toib, wa toib. Ajib ya toib. Engkong jago banget loh milihnya. Dari tahun kapan Kong? Dari tahun kapan? Tahun 60. Asik. Ya, dari tahun 60 guys. Kalau buat rasa dijamin ya Kong. Ini duren mana? Medan. Kita colek guys. Enak. Hilang. Enggak aman. Itu tadi dari satu. Manis. Ini gua ngambil aja yang gua cari tempat ya. Iya lihat nih. Kuning banget. Ini biarin tuh yang laki bang yang nyobain. Cocok. Ajib gak? Ajib? Ajib. Dua. Iya Allah. Kong, cerita lagi dong Kong. Jualan duren biar berapa? 60. 60. Nyobain. Berapa? 17. Ajib. Kayaknya nggak pernah berubah ya 17. Borong guys. Dapat berapa? 8 ya. 8. Ajib. Pesta duren. Nih gantian. Hai, balik lagi ke DJ Diva. Hari ini kita mau ngeduren guys. Ini dia durennya. Wah, mantep. Mana durennya? Kita mau mukbang makan duren. Dibuka ya. Ajib. Kita mau makan duren. Enggak, gue tuh tadi mau bawa lupa. Bukannya lupa sih, ibarat kata gak lupa.
Oh ya guys, protokol kesehatan jangan lupa pakai hand sanitizer. Itu kemungkinan kayaknya. Tolong. Salah sebut nama boleh. Jangan lupa pakai masker. Makan di mana ya? Guys, susah banget buka durian guys. Guys, kita mau buka durian. Belah dulu nggak boleh hancur dong. Bagian itu. Itu benyek nih. Ada yang ini. Ada bisa dikit lah, copet-copet. Ini. Ini gua nggak tahu deh, lu akalin deh. Emang ada bisa ya? Ini. Gak bisa mah. Yang nggak tadi ditosok-tosok ya apa kek? Enggak ya, kalau buat rasa nggak bohong deh kalau engkong. Tahu banget belah durian di mana lu? Puasanya belah durian dong. Gede banget. Pokoknya dong, taunya kita nggak beli ya di urusan ngebuka deh anak-anak gue. Say HP gue dong. Gimana? Belah durian di malam hari. Bohong. Garrett Beats. Enggak, yang ini dalam enggak. Sama enggak. Susah juga belahnya. Oh, udah 15 ya? Kalah lu. Belahi, ini kan cacat nih bentuknya, nggak bulat. Kalau bulat mah enak. Jay, lu sini Jay. Bentar. Tadi namanya oh, mana regensi ya? Regensi banget anaknya. Buang tuh, buang. Buang. Tajam amat ya. Tadi mana sih? Kan gue bilang tosok-tosok tadi udah dipakai gunting kuku gue. Akal-akalin aja deh, lu cowok-cowok deh. Salah kosong. Ayo kita guys, kita udah coba guys. Ketawa anjing, kalau dia ketawa. Bener-bener ini guys, rasanya. Iya ada dua. Rasanya mantap. Aja guys, makan. Ada. Tuh lihat, tebel banget dagingnya. Tebel banget. Pas gampang kan? Lihat, ini duriannya tuh tebel banget. Tuh, bisa dilihat ya. Dan ini tuh durian yang recommended banget. Bang, mau duduk. Kan kurang diri buat dulu. Udah, aku sudah ikut tadi begini. Sudah berapa? Udah, ambil. Satu batang. Ini Gi, susah banget sih Gi, belah nyabut durian doang. Buset, gila ini. Duren apa duren nih? Gimana Wi rasanya Wi? Mantap. Mantepan ini. dong. Mantap. Mantepan ini apa yang dibeli Iman kemarin? Jujur lo, jujur. Yalah, jujur buruan. Yang ini bang. Gua kek yalah. Dikit mas, sombong amat. Lu kemarin beli berapa? Katanya 200.000. Kalau kata mama gue,
ini pakai kopi kak. Emang lu lapar? Kalau gue di kampung nih pakai kopi ya. Mati lu anjing. Ini enggak beneran kopi hitam dicampur duren. Saya mau amal gue beli toprak juga. Satu deh dia mau. Gak mau segini amat tadi makan. Bila gue pulang di videoin sama Suki, dia makan ketoprak, terus berak, makan lagi. Emang gue sambil Emang jorok. Lu tau gak kalau di kantor itu dia ngapain? Dia berak di dalam Mustafa itu. Gue lagi sholat. Gue udah wudhu. Dia begini. Gue mama kita itu mau dia. Tahu nggak? Dia tangan habis garuk-garuk dari cuci. Dari tadi tangannya kemana-mana coba. Iya, garuk ke ketek, garuk kemana badannya digerubet itu tuh. Gimana mau ini? Pas gue keluar, pas dia keluar nih dari toilet matanya merah. Gue bilang tai. Tapi ini mas. Muntah. Si gue dia tanya sendiri muntah. Lu muntah bang? Iya kali di dalam begini. Aku ya, bang. Ini mana? Lu pengen gue tanya lu liatin emang. Kalau dia ketawa. orang aja kan. Iya. Ini dia buka. Nih, jual apa pakai tisu kan bisa. Ini manis banget. Ini manis cuma Kecil. Ini dagingnya tipis, tapi manis Enggak, ini pulen. dagingnya rada kayak Pulen. masih belum matang, nggak lembek banget. Kalau yang ini dagingnya tebel, tapi rasanya nggak terlalu manis, agak hambar ini juga. agak hambar nih yang gede. Iya. Sama masak komentar aja. Karena kita tahu rasa. Mana yang gede yuk? Nggak ada yang gede. Yang gede gua nih mau lu. Ini masih bisa dibelah ini. Iya. Ini masih. Enggak. Ini susah sama banget. Emang ini bisa dibelah? Kalau nggak mau, karena emang bisa dibelah. Bisa kayak kopi apa? Siapa? Minum air putih. Minum susu. Lu mah amer masak. Janji lu. Kalau di gue Mana lagi rekomendasi yang manis? kalau di gue ini makan durian bijinya direbus. Iya. Suka ini yang tahu, yang enak mah biji nangka. Kalau saat ini tuh Agak. kapalan. Masa lu makan nanti nggak bisa habis kan? Orang gede keluar. Ini apa? Aduh, kebagian sih gede. Emang gede Mana banget. bikin punya yang manis? Ini tuh Yang gede kan kalau kagak manis. manis. Hambar kan? Manis. Manis banget. Lagi gue lihat, ini durian masih banyak tuh. Diambil yang Cuma susah. 2 wih, nggak tapi nggak usah mati. Kita mau ngambil ada. Ini masih aja. Itu ada. Tuh, nih. Paling maksudnya gimana? Ini udah mulai. Tuh lihat tinggal tuh ada tuh. Mulai ini deh. Sekarang bukan. Saya ke ungkapnya tutup pada merayu. Serius, gua lu mau. Jadi paling tuh tenaga kayak mau kasih badan lu jahit. Gede banget tapi di sini dikit. Aku kecil. Manis kayak Mau pakai apa nih? Gue kira dicek jalan. Ini membayang goyang-goyang loh. Gue juga tadi cek. Bun, lu nggak? Bun, bawa meja. Bun, bun. Sampah.
udah mahal-mahal makannya nggak bersih. Ya kan kosong begini kosong. Nih makan kayak gini tuh bersih tuh. Ini buat gua naruh air loh. Buat gua naruh air. Jangan mabuk. Gua tuh minum duren. Minum duren, minum air duren. Ya bapak kan pakai air es. Iya nggak apa-apa. Yang penting taruh situ. Iya. Gue nggak lakuin. Enggak sih nggak mau gitu. Gua lu buka sama dia dong. Guys, jadi katanya legendanya kalau biar nggak mabuk nih minum air di kulit durian. Jadi nanti kalian tuh nggak bakal pusing, Nggak mual-mual. nggak mual-mual, nggak mabuk durian lah ceritanya. Udah kesel lagi mau jadi dia. Gimana sih? Santai aja dulu. Gak ada yang minta. Kenapa sih? Makan dulu. Ini masih banyak. Belum dulu lagi. Belum susah ini. Belum. Ini soalnya terbukanan. Bambang, dia di bawah saya. Nih, gue yang ngasih fotoin. Baca ya, gak apa-apa kalau lagi mau dia. Ini terang kok, gak bakal ada yang luka-luka. Jangan lama persis banget samping gua. Karena emang udah nih. Kacau. Itu nggak bisa. Ini gak bisa ya kali pakai ini cocok. Ini pakai ini. Ini udah tebak aja. Syukur. Gua dari kalah lo sama cewek lo. Buang. Diliatin. Ih, buruan dong, ah. Emang? Gimana lagi dulu nih? Buruan, ah. Bener. Cuci tangan dulu, Bang. Iya, gimana? Pakai ditanya. Lagi tadinya debus ya. Ini apa sih? Makan. Ya orang bonus. Ih, gue kayak sih, Kak. Merinding. Hah? Udah deh, Bu. Ada aja akhlaknya. Ini apa? Ini ada. Enggak ini nih. Ini kan dibuka. Bisa nih juga nih ada. Bahasa mau uang. Manis banget. Ini kan ini bisa dimakan dan ini bisa dimakan. Nih. Dia makan sih. Nih. Depannya bajai, jelas-jelas. Hah? Mangkuk, Ini durian mangkuk dihantam. Bukan mangkal itu emang dingin ya rasanya. Pasti orang manis ini. Benar. Mana ini? Dingin tuh rasanya. Itu baca buat tempoyak. Pakai sambal, Bang. Ya kan, ini tempoyak. Sambal. Boleh pakai nasi. Ya beneran tempoyak kan. Tempoyak. Dimasak tempoyak. Ayo itu mas. Nggak ada durian, nggak ada durian. Tempoyak tuh. Gue nggak terlalu enak sih kalau beli gue. Dimakan begini. Betul-betul. Kayaknya kalau diolah udah asam. Ya. Tempoyak namanya. Oh, ini kan apa? Ada kira. Jadi lica. Ya lica, kalau di sini lica. Kalau di gue namanya lumayan. Lumayan. Buah lumayan. Wih, lu udah sih. Itu bukan tuh digodain Ya, banget. ada kok. Ini udah gue belahin nih. Nggak ada apanya. Si Bang Iman. Ada yang mau dimakan. Harus yang aman. Bikin tempoyak. Bikin. Gua nih. Ini wih. Pisau. Nggak bisa nih, soalnya Ini kenapa nggak dituel? bukan jalurnya. Ini busuk. Orang muda. Dari istilahnya basah, Bang. Ini sini cuil gitu. Itu kan gampang ngapain? Itu ngapain sih ini biji? Boleh, itu dikit. Nih bijinya tuh. Biji itu lurennya rumah. Bijinya kemana-mana. Apa sih dia? Bijinya mana? Jangan ada. Dia Dia mati. Ya udah, bijinya jatuh.
Ini masih buka lagi. Alias mana? Ini buka. Ini masih bisa. Ada 2 ini. Enggak, satu. Garrett. Satu. Ini masih lagi. Ada satu buat lu tuh. Ini satu, ini satu. Ya. Insecure jelek banget sih. Malu tuh busuk. Ya wes lagi. Ini kasih lagi. Nah, bagus. Nah, aja. Garrett. Ini kan ada, tapi yang ada loh. Yang bisa dimakan ini. Ini loh amis banget. Ini yang bisa dimakan ini. Ini ada di depan gua. Nah, Apa kan ini kan selalu ke sini loh. enggak. Itu kering doang, nggak busuk. Ini yang begini tuh nggak busuk nih. Yang ini, Wi. Ini nggak busuk. Ini sumpah manis banget. Mana ada kan? Nggak ada kan? Garrett. Ini manis semua. Ini manis semua ya. Ini cuma warna kuning. Ya tinggal gue mikirin aja cuma bapak manis apa kagak itu di atas. Nah, kita tes dulu mah gimana? Ayo jauh lu. Ngapain satu doang, Mak? Hujan. Sini ntar tutup lagi. Enggak belum. Mau gue ini nggak pakai copel. Ini gue doyan makan yang gini. Ini gua bener-bener belum bagus kan Duren. Bukan mana deh. Oh, enggak enggak. Kenapa lu Nggak yang mau nih. Garrett. Gak apa-apa deh pakai tangan lu, kali gue nurut. Nurut sama orang bego lagi ya. Cuma ngomong sejujur. Sambal gue aja. Cocok gue lagi mah. Cocok gue. Terus apa? Ini masih banyak. Maksudnya curhat ngomong-ngomong. Garrett. Ngomong-ngomong di luar. Gua enggak mau ngomong Duren, Bang. Sekolah di sekolah. Gak apa-apa biarin paling goyang. Goyang dikit. Enggak, ini Durennya belum. Ada goyang di sini. Wi, ini bisa dimakan lo enggak mau? Ya udah dimakan. Bulan. Garrett. Ini susah tuh lagi. Ini beli hak. No diet guys. Terus apa tuh bagusnya? Yang minta cabai pisang ayo. Jangan lucu ya Wi juga. Jangan lucu banget. Tadi lucu banget. Kok gua seneng banget. Itu kan baju lagi. Garrett. Bisa banget. Duluan ya. Puyong, puyong, puyong. Nih, gini Bang. Jadi mukbang kita itu nggak berhenti di Duren ya guys. Jadi kita beli sempolan juga. Brek. Garrett. Apa sih lo kecil? Baik. Lalu tuh tadi ini Hai. Ini ngobok. Ini udah air. kita ya. Nanti boleh ditanya bentarnya. Ini. Garrett. Iya. Garrett. Halus kayak kuburan baru. Apa? Wangi bener. Ini doang udah mandi. Gua udah mah. Mandi cuti. Mau ngapain sih cuti lu? Habis mabok. Alasan dia habis ngeluarin dikit. Gua enggak diajak mah, enggak ada kabar gua sama sekali. Gue males kalau udah alias emang mabuk gue males. Pusing gue makan. Mana ada? Ya ampun saya bukan eman yang rusuh. Mana ada gua mabok katanya gini. Orang eman aja ngancurin properti ini. Ya, Kalau halus dia enggak bakal. mepet jorang. Emang kayak banyak apa di ngomongin sama dia. Ngecaprak mulu. Gila, segala ngomongin si Anu. Gue mau pulang ya. Gak ada itu yang gue di mana dia gara-gara gue pulang duluan. Gue ngajakin lu pulang duluan katanya. Ayu mana nih Ayu? Tadi dia nge-request lagi. Mana nih Ayu? Gue cuma yang eman parah lu. Properti rusak banyak lu. Gue sampai gue gini, Garrett. gue mau tekan tuh biar tuh apa dinding-dinding yang nggak ceplok. Emang ceplok? Ya, awalnya kan tahu. Lu balik duluan. Tadi udah mabuk, gue mabuk segir gitu. Lihat di mandi udah mabuk tadi segini ya udah jadi gak jelas. Balik jalan gitu ya sama dia. Karena sini dulu, karena sini dulu. Ah, sambil lipat di blokir dia. Bukan bego ya lu. Siapa apa? Gila lagi lu. Dinding sama dia mah ada di samping gua
Enggak apa-apa, ntar aku pakai suara. Kalau beli permen, mulut aku bau. Udah dibeli, kata mama. Bukain, gue ngegas. Manja banget sih lagi ngapain? Manja apa susah bener? Terus beli permen nyamperin gue bang bukain. Kirain gue udah tendang aja. Gue nggak mau. Ah, dibukain juga malu sih orang gue di depan gue beli Nih, kita ini capek. Sama dari bulan mabuk dulu. Iya naik motor bertiga mau dari. Jadi kalau mabuk ngacang. Sama aja. Kalau aku ngapain dengan mabuk? Aku udah nemuin nempel dalam terus deh. Nempel di badan gua. Belum balik itu belum ada tempat. Gua pakai mape. Iya. Garrett, Garrett, Ini apa dia? Nempel. Ini. Ada. Di mana? Enggak bisa. Awal-awal tuh kita makan dua dulu. Ini udah ini. Enggak tahu. Garrett, Garrett, Ngomong bahasa Jawa. Si Ami, Cikong Jawa, Cikong Jawa dan Ibu di belakang. Emang nama bayi gituin dong. Garrett, Garrett, Bapaknya mau ngirim langsung. Ada yang punya. Mau dia berarti mah. Tahan, mau dia. Ngapain tuh deh? Mau dia. Ngapain? Tinggal tuh. Ya enggak, ngapain tuh tadi? Masuk. Tinggal juga. Kalau udah ada orang di situ. Udah tinggal gua mau main. Mana sih gua minumnya sakit ya. Ntar yang ada. Di bawah. Mayang ngomel guanya jadi. Jangan di situ jatuh. Di Kalau di sini. sini sakit, Garrett. di bibir. Emang lu mah nggak punya itu kan? Iyalah, kasihan dia kena. Nggak ica dia nggak ica. Ya lu gitu aja ketawa ya. Rin, muncul lagi udah dapet lu. Nih, tahu jodoh. Dia malah diketawain gua sama tukang Alfamart disangkain kita. Bubuk banget dia banget. Sampai ngomong ngomong sampai. Awas lu jangan dikit-dikit ngomel-ngomel mulu Bang Iman tuh diketawain. Pegawainya ada 4 semua ngeliatin gua mah. Kan parah itu dari. Iya. Ya lu kan kata Pak Sugeng Enggak, kali nih. kali. Abang Andi berantem gua kali digituin kali ya. Enggak kali Pak Sugeng sama Ibu Buntin. Bang, teriak-teriak yang gitu bang. Garrett, Lu ya teriak gua. Gue udah ngebayangin kayak lu berdua. Parah emang dia. Gua malu aja lu. Kalau lu kalau berdua di motor mah anteng. Kalau gua juga anteng. Kayaknya gue doang yang berdua di tadi. Iman bawel-bawel siang. Coba lu. Gua lagi yang salah. Iya, Pak, siapa aja kali. Garrett, Gara-gara telepon. Nanya mulu lagi tanya lagi aku. Gue bilang, nah lu ya, ngelas putih. Gue ntar sama Ayu. Ada dia. Udah dia. Kamu kemarin katanya. Wah, sama. Garrett, Ayo kamu kan kemarin. Garrett, Putih hari ini. Sekarang gua ada yakin sombong Gue banget. kira lu datang barang itu cat rambut. Bukan. Itu lu cat Ayo rambut. mau lu. Kita lu gak mau. Itu apa yang lu beli? Masker. Dia pakai muka. Garrett. Lalu lu balik aja pertama kali dia mati di sini apa? Setan. Oh iya, yang gua ya. Ya lu kayak bocah kecil terus manggilnya. Kayak rapi atas-atas pegang. Dia mau kalau mending bersihin lagi. Kan Biar pakai ada setan. tuh Karena yang bocorin masker lu kan dia baru kemarin mah dicopot plastiknya. Mati. Lu nggak ngerti, makanya. Itu pertamanya kayak nggak tahu. Dia nggak nanya. Gue lihat si Darren ada Kemarin dia yang Bisa bangun yang juga, Bogor. bebas, ya udah. Bagi yang
uangnya baru datang dia baru ganti pakai sama dia. Carrot. Belum tahu, belum. Kocak banget tuh udah pada ya. Jalan macam-macam ada. Makanya kan kemarin beli skincare. Gua nanya sama dia, yang pakai siapa? Abang Puka katanya. Ngerti cara pakainya enggak? Udah gampang. Kalau nggak ngerti tanya Gogon mah yang dominan. Gogon pakai skincare lu Iya. banyak. Maka skincare ganteng kagak lu. Pakai MS Glow. Ada juga. Udah berpindah kita ngilangin bopak-bopak. Di pantesan. Ini dia habis MSC gua beli ini dia buat lagi bro. Enggak lagi ya emang enggak percaya banci. Videonya ultra ya. Semalam dia main beli toprak beli banci ya. Orang emang Emang ini ada banci? Iya. dia goreng banci. Lu. Carrot. Barang goreng. Tapi itu kalau udah kasih teman ya terus udah teman ya. Udah nggak goreng banci. Dia nggak ngasih duit. Bang lu beli duitnya nggak ngasih. Brengsek emang. Dia dapat gitu. Habis nih, rumah gue bersatu. Itu ada sih, itu ada. Carrot. Bang bukan. Ayo mau buka apaan orang makan? Maaf. Enggak, aku bener itu tuh ini mau bikin koyak lah. Carrot. Ini seru tuh. Nah, ini yang putih. Mantap. Rasanya rasa ini ya, rasa air. Carrot. Carrot. Hai guys, sudah dulu ya makannya. Makasih. Jangan lupa like, subscribe.